Obusinguzi obu Amazon Volleyball Club etungire erikusinga Mitooma Police aha bugoba 3-2 bugihwereire kuza omu mwanya gwa kabiri aha kimeeza ky'empaka za liigi ya Burengyerwa-izooba eza Volleyball. Mitooma nibo babandize kwebembera omuzaano ogu beitu Amazon tikibaremiise kuruga enyima emirundi ebiri nikwo kugumizamu bakasinga omuzaano ogu ogubaire gurimu rugaho ndabeho y'amaani kandi ogu gubaire omurundi gw'okubanza tiimu ya Mitooma kusinga omuzaano omu mpaka za liigi siizoni egi. Ahandi tiimu ya St Jerome Secondary School kuruga Rukungiri nabo basingirwe emizaano eshatu nyemwebazyo barikuteerwa Amazon aha bugoba 3-0, Mbarara University ebasingire 3-0 kandi Bishop Stuart University ebahonzire nayo obugoba 3-1. Empaka ezi hati zebembeirwe tiimu ya Mitooma, Amazon eri omu kyakabiri ekuratiirwe Must na Kivari eri omu kyakana kandi empaka nizigarukamu okuhinda aha wiikendi zirikuzaanirwa omuri Mitooma. Of course itwe nka senior players aba team twetaaga kumanaginga abaana abato because remember turukizamu munonga, so if we misguide them, they will be misguided, but kandi ku turikubagaidinga gye hati kibayamba kugira ngu bamanye eki bashemereire kuba nibakora. Through experience zimwe omuzanire games nyingi and some of that experience we have picked over time niyo erikutuyamba twaba turi aha moments nk'ezi. Playing a team ei orikuexpectinga kuzaana aha final naaba nihamanyisa mwine kuba very keen on what you do and such games test our mindset and our concentration levels. Ndorwamu Edwin ahabw'agacencwire.